Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 4, versikulo 21. Ngarod, dahito tibilin ni Kristo. Ti agayat iti Diyos, rebeng namet nga ayatan ti kabsat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Darasan nyo nga gama ti agrobwat. Ang mga numaladaw tayo ija simbaan. Wen, bakit? Nakarubwat akon. Urayin talabi itin ta anak ta. Jak ngamin kayat amaladaw tayo. Datayon tumanlaang nga tisang kakita dagiti tao. Ay na, baybay amlat ta kadiida. Bakit? Tinapateg kat si pupuso tayo ama panagdaydayaw kini Apo Diyos. Wan matkit di nga makapasoron mat ngamin no daduma. Nakarubata ko mama, papa, intayon. Ala, intay nga rudan. Ne, naggigidan tayo mat dito jeep, manang Anita, manong Carlos. Wen, ipaglara. Mapan kayo kadimot makimisa? Wan bayaw. Anita, si Kantak Plete, kat iraman mong dalara kapsat mo. Saanan? Uray ta ado mati kwartada. Anya kalaki tinaya. At titibayad mi atalo, pakiawat man, Lara. Wan manang. Ato ti bayad da? Interview ka din ti Plete, ipaglara? Saan pa'y bayaw? Siya kung tagbayad. Ito Plete, tiniabirat ka nor. Agyamanak, manong Carlos. Kunak man intay mang restaurant kalpasan ti misa, papa? Di kalata nagtagtagari anak ko. Intun maminsan tun ti papantayo ti restaurant. Naawa na nakiti ganas nida. Kunamlan as sino abak nang day taamam. Implit tiyan na amin at tao. Ita kayo manlangan. Ay, Papa, apay man na nakasjay teacher ni mama? Gap-gapo tayo pa'y matngarod anak kimisa. di na ngamin nagustuhan ti panangitid ko iti Plete daan ti malara itay. Anya? Unay matan ni mama? Nagbasit mat gayam aba, nagtigim muraan na. Amom matan ti inaman ako. Managkararangag paiso. Ken di na maliwayan ti mapan makimisa. Ngam naglakamot agumurgura nga oray nagbasit labanag. Ay, una yan ni mama. Sige nga rod, papa. Agpulis sa klaang. Syakton ti agluto ti pangaldawan tayo. Sige man nga rod anak ko. Tulungan kanton tapno na dardaras. Mapisinak ngaminan. Da kayo nababay ti agdalos diti uneg. Da kami matitirwar. Agdalos tayo nasaya diti simbaan. Wan manong Marvin, da kami ti makaamo diti unag. Sumuro taklaangan ijerwar, Marvin. Jak ngamin makaangas diti unag. Kaslaawan angin. Nailat ditoy. Anya? Alang nga din. Ijay kanruan no isuti kayat mo manang Anita. Dito'y tayon manang Anita, napudot ijerwar. Kabaalak ti pudot ijerwar. Saan akas kadagiti daduma dita anak arte dala unay. Apay ngay. Kasla kagura na kamo ti kabsat mo. Jakman ammo. Awan mo ti ammok ang nagkontraan mo iti kalabas. Iso mas daawak mo ti itikas din na ipakpakita ti kabsat ko kanyak. Masapol nga agsarita kayo. Masigurado nga adda makagapo. No apay agumurgura ti kabsat mo ken ka. Bay amanong Marvin, kasaritak to ti kabsat ko. Jak kaya tagumura kanyak. Nang runa kat, jak amo no anya ti makagapo. Dahil ti kasayatan, Lara. Bayam, padasag akasarita ti kabsat mo. Barang ibaga na kanya. Noon niya ti rason apang gurguraan na ken ka. Nabara di tiruar ti simbaan. Agagatelak dito yun, gapo kadagiti ruot.
Ibagak tumot nga jay kalangan unag nga agdanos. Impilit mo mat, ti may ditirwan. Sa ita, reklamo ka. Ay, kasano? Aday ijay ti kagurgura ka tao. Masurunak laang no makikita tirupa na. Asino ka di ay ti kagurang kabsat Anita? Ken, kasla nagdakkel ti basol na ken ka. Masurunak ka ni Lara akabsat ko. Ay, apay. Anya tinadagsan na makagapo. Tapay akaguram ti kabsat mo. Kasano? Jak kayat ida aplit yan. Ngam implit yan ida nila kay ko. Dahito yung mata Lara, kay kayat namat. Ang bibisin. Pa, Kabsat Anita, sana na say ate kasta. Rumbang agyaman ka pa'y kuma. Gaputa sana na imo ti asawam. Ken may sa, naku nang magsisirbi kay ti Diyos. Ang basit labanag, gumurakan. anya? Kunak man no siyak ti kanunungan, Marvin. Kanunungan ka kuman, husto ti rason mo. Ang sanmot nimin. Gaputa kinaimot ti kastang ugali. Imbes para buram ti kabsat mo. Gaputa na sa liwanwan mo ti panagbiagyo. Ang apay ngay, baliktad samat. Ay, basta. Kagurak ti kabsat ko. Nga orean niya pa'y ti ibagbagam. Mala, ituloy tayo kiti ti agdalos tap numalpasan. Kaslasar asikaday ta na kabsat Anita. Saan mo kumaapatang ka ng tipuson? Sana maiparbang aguraam ti kabsat mo. Itinagbasit labanag. Mama, apay akinusilapan nyo ni Auntie Lara itay limabas ti balay. Anya? Saan mo ta? Panagkitam laang dayjay. Kan saan man ano anya laditan ti dildilawom. Ingkakit din ag-review, gaputa umadanin ti eksamyo. Nalpasan na, Mama. Nasayaat nga rodno kasta. Masapol nga atiwom ni Laura akasinsin mo. Kita haglaang no, anya ti makunada di agraraman na kabsat ko. Anya? Apay ka di, Mama. Kagura yung mata ni Auntie Lara. Di yung may libak day ta. Wan, kagurak ni Auntie Lara. Ngamiti ang nga rason. Basta, di kan damag-adamag, no di mo kayat akagura ka ma. Ne, apay ngay may ka? Manang, pangaasim ta agsarita ta kuma. Awan matrumba nga pagsaritaan ta. Ngam ala, tapno di mo ko na. O sige, sumrak ka. Agyamanak, Manang. Agtugaw ka. Agyamanak, Manang. Imayak, gaputadyak kaya ti mapaspasamak ita kadata. Awan amok iti ibagbagam, Lara. Ibagamon no anya talaga ti gagaram. Mataktakak una yon. Gaputa ado ti aramida ngam disturbo ka. Manang, anya ka dila unay ti panggurgura ang kanyak. No lumabasak dito'y balayo, kuskusilapan nak. No agsabat ta itirwar, kusilapan naklat ta. Anya ka di talaga ti parikot. Awan. Diyak mama ati, amok nga damanang. Pangaasim tay bagam kuma. Marigrigata nak gapo iti kastingar aramidam. Anya ka dila unay tinaaramid ko nga iso tinangguraam kanyak. Damagam di tabagim. Manang saan ak amamad to? Saan ko nga amuno anya talaga ti adda iti panunot mo? Ay, makamukan. Basta kagura kan nakabsat ko. Anya? Manang, aktibo ka iti simbaan. Amok nga ado ti maad-adal mo asasa o ti Diyos. Apay aguraan nakmeten iti jak amo arason, Manang. Lara, bakit? Apa yung awan gaganay gayam? Lakay. Nay, apa yan? Agsangit kamutan. Anya ka diti parikot. Jak amo. Mabalin ka di mat adi mo amo. Pangaasim. Ibagam ko makanyak. Agtalag ka kanyak. Gaputa siyak ti asawam. Jak nga minamuno niya ti panggurguraan ni Manang ko kanyak. Sigud anadagkat kami ti tunggal maysa. Ngam ita, maiturad na kun ako silapan.
Di namot nga rod kayat nga ibaga ti rason apang gurguraan na kanyak. Marigrigatan akong lakay. Day tagayam ti pagparparikutam. Ang kinasaritam ka din ni Manang Anita? Dinamag mo kumaa no apay agumurgura. Inaramid kong dayta. Ngam di na kayat nga ibaga no apay akas di ti pakpakita na kanyak. Di na kumamat aramidin ti kastakan ka akabsat na. Ipatag na ka kuma, kas iti panagayat na iti apo. Nga uray pa'y kadagiti kakabsat iti simbaan. Diyak kayat amadadaal ti linangan mi nga agkabsat, lakay. Sapay la kuma, tamaornos tumad laang ti amin. Nakupin mo ka din, dagiti badbado tayo, Anita, bakit? Wan lakay, naplantsak matan te uniformen. Umay ka nga roden. Maturog tan. Aginanata mo tan. Gaputa nagmalmalim ang nagtrab-trabaho ta. Adaman pa ibagagkan ka, bakit? Anya dahita? Anya ka di launa ti panggurgura iti kapsat mo. Ha? Kinasarita ni Abirat kanor. Agsangsangit kano ni Lara. Gaputa di na mo no anya ti panggurgura gankwana. Carlos lakay. Pangasim, bakit? Palawaem kumamat ti panakaawat mo Rumbang ngay patag mo ni Lara. Gaputa dudua kayo lang arudan niyag kapsat. Rumbang agsinaranay kayo kuma iti pagrigatan ti tunggal maysa. Nasakit nga min tinakam ko. Gaputa jak lang aro din idakayat aplit yan. Ngam implit yan pay laang. Day talain ti panggurgura iti kapsat mo. Anita? Nang ipanamon nga kadagiti naadal mo iti simbaan. Agpanunod ka kumamat iti nasayaat Di ka gumurgura iti padam a tao. Tadakas dayta. Mama, adan ni Uncle ka no regi salas. Kayat na kayo ka no makasarita. Anya? Apay ka no? Anya ti bagana kanyak? Diyak amo, mama. Basta mapan kayo latan iti ayan na. Kasarita yo. Amangan mat no napatag ti gagara na. O sige. Ibagam taurayin nakbiit. Wen, mama. Anya ti ibagam kanyak, kanor? Manang Anita, Ibagamo no anya talaga ti gagaram. At dapay napatag nga aramidak. Manang, kaya't kala kasarita, maipapan iti kabsat mo. Anya ti may papan iti kabsat ko? Adda ka di parikot yo? No kastaman bilang. Sana siya ti kasarita may papan iti dayta. Awan parikot mi, Manang. Ang amamong ka di. Agsangsangit ni Lara. Gaputa gurguraem. Adi na amo ti makagapo. Anya. Pangasim kuma, Manang Anita. Ibagam kuma. No anya ti ginuram iti kabsat mo. Diyak kayat nga agliday ti asawak. Uray simple laang ti panagbiag mi. Basta naragsak kami. Kinapudno na. Dayta ti makagapo no apay ang nagsakit tinakam ko iti kapsat ko. Anya? Ang apay mat, Manang. Anya ti pagsakitan tinakam mo. Iti kinasimple ti panagbiag mi asa nga pamilya. Gaputa kanayon ti panangitot ti asawak iti tulong kada kayo. Agraman plite yu iti jeep. Apay, diyo ka di kabaulan nga ito di plite yu? Anya? Day tagayam ti panggurguraam iti kabsat mo, Manang. Kunakman no si pupuso nga ipapaayo dagiti tulong kada kami. Ngam saan matgayam. Oh my God, mama. Sumraktan dita simbaan. Itaypay nga imo na ni papa. Sige, nida anak ko. Intang arudan. Mangrugin santi misa. Manang Anita, umaykan. Sumrok tayong dita simbaan. Umay kan nida, sumraktan. Mama, di na kun kita ni ti kasta.
Umay kakit din. Tama nga numang rugin ti misa. Uy, mama. Auntie Lara. Intayon. Uncle Kanor. Umay kan uy, mama. Intayon. Ha? Manang Anita? Lara ading ko. Inarakop na manang. Oo, may ka. Sumrag ka. Agtugaw ka, manang. Agyaman na. Lara, pakawanan na ko maating ko. Kunak nga minudakkel apo kaw mi dagiti maitultulong kan ka ni bayaw mo. Impakarup ko analabas ti panang tultulong na kada kayo. Manang, kunak no saanan ang mapasamak ti kastoy. Kunak no santan ang maurnos nga agkabsat. Manang, naparabor ngamin ti asawam. Bayam, saan minton nga awatan? No anyaman ti tulong nga itad ni Manong Carlos kada kami. Saan natin ko? Gaputan na kaamiri sa kuna. Saan arumbang nga ipaidam ko ti ayat kada kayo? Nang runakan ka kakaisuna kabsat ko. Manang, Sorry iti kalabas. Husto ti sasao ti Diyos. Agtitinulong tayo iti pagkasapulan ti tunggal maysa. Kas panang ipakita tayo iti panagayat tayo. Kan panang tungpal tayo iti pagayatan ti Diyos. Iso sorry iti kalabas ating ko. saanan arumbang agsorry ka, manang? Kat agyaman hak, tanasaya aten ti panaglangan ta. Rumbang asiluluka ti pusom at tumulong kadagiti agkasapulan. Agtitinulong iti pagkasapulan ti tunggal maysa kas pagayatan ti namarswa. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan anay tampok ti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jorfer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.